Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo para sahabat petualang. Di Malawi, Afrika, ada tradisi kuno yang hingga kini, yang bernama Sengi-Sengi. Dalam budaya ini, perempuan muda yang baru kedatangan bulan, dianggap perlu menjalani ritual pembersihan dengan cara dicerup apemnya dengan pria asing, sebagai persiapan menuju kehidupan makmur. Yang lebih menggelikan, sang pria justru mendapat bayaran yang sangat fantastis nilainya. Enak juga ya. Udah dapat apem bersegel, digaji pula, hehe. Nah, daripada kalian semakin penasaran, yuk mari kita bahas sampai tuntas seperti apa sih negara Malawi. Malawi adalah sebuah negara kecil yang terletak di bagian tenggara Afrika. Meski ukurannya tidak begitu besar, Malawi dikenal dengan julukan The Warm Heart of Africa atau Hati Hangat Afrika, karena keramahan masyarakatnya yang selalu menyambut tamu dengan senyum dan kehangatan. Salah satu daya tarik utama Malawi adalah Danau Malawi, juga disebut Danau Nyasa, yang membentang luas di sepanjang perbatasan timurnya. Danau ini bukan hanya indah, tetapi juga menyimpan ribuan jenis ikan unik, terutama ikan siklit, yang tidak bisa ditemukan di tempat lain di dunia. Selain kekayaan alam, Malawi juga memiliki budaya yang kaya. Suku Chewa dan Tumbuka adalah dua kelompok etnis terbesar yang masih melestarikan tradisi, salah satunya adalah Gule Wamkulu, tarian topeng sakral yang telah diakui UNESCO sebagai warisan budaya dunia. Di balik pesonanya, Malawi menghadapi tantangan besar, terutama dalam bidang ekonomi dan pendidikan. Banyak masyarakat yang hidup sederhana dengan mengandalkan pertanian. Namun semangat, gotong royong, dan keramahan rakyat Malawi membuat negara ini tetap istimewa. Dengan keindahan alam, budaya yang memikat, serta penduduk yang hangat, Malawi menjadi salah satu permata tersembunyi di Afrika yang layak untuk dikenal dunia. Bahasa Chichewa adalah bahasa nasional Malawi yang digunakan oleh mayoritas penduduk dalam kehidupan sehari-hari. Lebih dari sekedar alat komunikasi, Chichewa adalah bagian penting dari identitas bangsa yang membentuk rasa kebersamaan di antara masyarakat. Bahasa ini tidak hanya dipakai di rumah dan pasar, tetapi juga hadir dalam pendidikan, musik, sastra, dan media. Banyak lagu rakyat, doa, serta cerita tradisional disampaikan dalam Chichewa, menjadikannya penghubung antara generasi tua dan muda. Uniknya, Chichewa juga dipakai di negara tetangga, seperti Zambia, Mosambik, dan Zimbabwe, sehingga menjadi salah satu bahasa regional yang menyatukan masyarakat lintas batas. Peran Chichewa dalam kehidupan sehari-hari menunjukkan betapa kuatnya bahasa dalam menjaga budaya dan tradisi. Di tengah arus globalisasi, penggunaan bahasa ini tetap menjadi simbol kebanggaan, kehangatan, dan identitas rakyat Malawi. Festival Kulamba adalah salah satu upacara adat terpenting di Malawi, yang juga dirayakan di Zambia dan Mozambik. Festival ini diselenggarakan oleh suku Chewa, salah satu kelompok etnis terbesar di kawasan tersebut. Tujuan utama Kulamba adalah menghormati para nenek moyang sekaligus menunjukkan rasa syukur kepada para pemimpin tradisional. Dalam acara ini, ribuan orang berkumpul di pusat kerajaan Chewa, membawa persembahan berupa hasil bumi, hewan ternak, hingga karya seni tradisional. Puncak festival ditandai dengan hadirnya tarian sakral Gule Wamkulu, di mana para penari mengenakan topeng dan kostum unik untuk melambangkan roh leluhur. Suasana menjadi semakin meriah dengan musik, nyanyian, dan doa yang dipanjatkan untuk kebaikan seluruh komunitas.
Lebih dari sekedar perayaan, Festival Kulamba adalah simbol persatuan, identitas, dan penghormatan terhadap tradisi yang telah diwariskan dari generasi ke generasi. Inilah salah satu warisan budaya Afrika yang terus hidup dan dijaga hingga hari ini. Pernikahan adat di Malawi bukan hanya penyatuan dua insan, melainkan juga ikatan antara dua keluarga besar. Setiap tahapannya dipenuhi dengan simbol dan makna mendalam, yang mencerminkan nilai budaya serta kehidupan masyarakat setempat. Salah satu tradisi yang menonjol adalah negosiasi mahar atau yang disebut lobola. Pihak keluarga mempelai pria memberikan mahar, biasanya berupa uang atau hewan ternak, sebagai tanda penghormatan kepada keluarga mempelai wanita. Ritual ini bukan sekedar transaksi, melainkan simbol tanggung jawab dan penghargaan. Selain itu, terdapat upacara pemberkatan keluarga. Doa dan nasihat diberikan oleh orang tua dan tetua adat, yang dipercaya membawa keberkahan dan menjaga keharmonisan rumah tangga. Musik tradisional dan tarian khas Malawi seperti Mganda dan Gule Wamkulu sering mewarnai suasana pesta pernikahan, menciptakan nuansa meriah dan sakral sekaligus. Tradisi pernikahan ini menggambarkan bahwa dalam budaya Malawi, pernikahan bukan hanya urusan pribadi, tetapi juga ikatan sosial dan spiritual yang memperkuat persaudaraan antar komunitas. Di tengah luasnya Danau Malawi, terdapat sebuah pulau kecil yang memikat hati, bernama Pulau Likoma. Meski wilayahnya hanya sekitar 18 km persegi, pulau ini menyimpan pesona alam dan budaya yang menjadikannya salah satu destinasi paling istimewa di Malawi. Pulau Likoma dikenal dengan pantai berpasir putih, air danau yang jernih, serta terumbu karang yang menjadi rumah bagi ratusan spesies ikan ciklit. Pemandangan matahari terbenam di tepi danau menghadirkan nuansa romantis yang sulit dilupakan. Selain alamnya, pulau ini juga memiliki St. Peter's Cathedral, sebuah gereja Anglikan bersejarah yang dibangun pada abad ke-20 dengan arsitektur megah bergaya Eropa, kontras dengan suasana pulau yang sederhana. Masyarakat di Likoma hidup dengan ritme yang tenang, sebagian besar menggantungkan hidup pada nelayan dan pertanian kecil. Kehangatan penduduknya membuat pengunjung merasa seperti bagian dari keluarga. Dengan keindahan yang alami, budaya yang kaya, dan suasana yang damai, Pulau Likoma benar-benar layak disebut sebagai surga tersembunyi di tengah Danau Malawi. Di balik keindahan alamnya, kehidupan masyarakat pedesaan Malawi berjalan dengan ritme yang sederhana dan penuh kebersamaan. Sebagian besar penduduknya menggantungkan hidup pada pertanian kecil, menanam jagung, ubi, kacang tanah, dan sayuran lokal sebagai sumber pangan utama. Jagung bahkan menjadi bahan dasar makanan pokok bernama nsima, yang selalu hadir di meja makan. Hari-hari di desa biasanya dimulai sejak fajar. Kaum pria bekerja di ladang atau memancing di Danau Malawi, sementara kaum wanita mengurus rumah, menyiapkan makanan, serta ikut membantu bertani. Anak-anak juga berperan, baik membantu orang tua di kebun maupun berjalan jauh menuju sekolah. Salah satu nilai yang sangat kuat di pedesaan Malawi adalah semangat gotong royong. Warga saling membantu saat musim tanam atau panen, membangun rumah, hingga dalam acara-acara adat seperti pernikahan dan pemakaman. Ikatan sosial ini membuat mereka tetap tegar meski hidup dengan keterbatasan. Kehidupan sederhana di pedesaan Malawi menunjukkan betapa kuatnya rasa kebersamaan dan ketergantungan pada alam. Inilah potret otentik dari The Warm Heart of Africa, masyarakat yang hangat, ramah, dan penuh solidaritas. Di balik julukan The Warm Heart of Africa, Malawi menghadapi tantangan besar,
tingkat kemiskinan yang tinggi, dan akses terbatas pada pendidikan, kesehatan, serta peluang ekonomi. Di banyak desa, rumah-rumah sederhana dibangun dari bambu atau tanah liat, dan listrik masih menjadi kemewahan bagi sebagian penduduk. Kehidupan sehari-hari sering menjadi perjuangan. Petani kecil bekerja dari pagi hingga sore untuk menanam jagung atau sayuran, berharap hasil panen cukup untuk memberi makan keluarga. Cuaca yang tidak menentu, seperti kekeringan atau hujan lebat, bisa merusak ladang dan mengguncang kehidupan mereka. Namun, di tengah kesulitan, muncul kisah-kisah inspiratif. Anak-anak yang berjalan berjam-jam ke sekolah, perempuan yang memulai usaha kecil untuk menopang keluarga, hingga tetua desa yang menjadi guru adat sekaligus penasihat komunitas. Semua menunjukkan keteguhan, semangat, dan solidaritas yang luar biasa. Sisi human interest inilah yang membuat Malawi lebih dari sekedar peta di Afrika. Di balik kemiskinan, ada kekuatan hati, ketekunan, dan rasa kebersamaan yang hangat, menjadikan rakyat Malawi sebagai simbol ketahanan dan inspirasi bagi dunia. Malawi bukan hanya sekedar negara di peta Afrika. Ia adalah simbol keindahan alam, kekayaan budaya, dan ketahanan manusia. Dari Danau Malawi yang memukau, Pulau Likoma yang tenang, hingga desa-desa pedesaan dengan tradisi dan gotong royong yang hangat, kita belajar banyak tentang kesederhanaan dan kebersamaan. Budaya dan tradisi seperti festival kulamba, pernikahan adat, dan bahasa Cicewa mengajarkan kita untuk menghargai warisan leluhur, menjaga identitas, dan menghormati sesama. Di sisi lain, realita kemiskinan dan perjuangan rakyat Malawi mengingatkan kita akan pentingnya empati, solidaritas, dan rasa syukur atas apa yang dimiliki. Pesan moral yang bisa kita petik adalah, meski hidup sederhana atau menghadapi kesulitan, semangat kebersamaan, ketekunan, dan rasa hormat terhadap budaya dan alam bisa menjadikan hidup lebih bermakna. Semoga apa yang kita pelajari dari Malawi menjadi inspirasi untuk menjaga budaya, mencintai lingkungan, dan saling menghargai sesama manusia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga kita selalu diberikan ilmu, hikmah, dan kesadaran untuk menghargai keberagaman dan keindahan dunia.